Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan unboxing. Ini adalah tas mereknya apa? Macamnya apa? Hong ya. HONX. Ini ternyata asli dari Jogja. Jadi ada outletnya di Jogja dan beberapa toko online itu juga ada produk ini. Ini established dari 2010. Kita akan buka. Ini adalah tas serinya HNX 014 dan mereka bikin tas khusus untuk tas kamera ya. Nah, dari atas kelihatan ini warnanya biru dan coklat. Kita akan buka. Wow. Ini lumayan bagus untuk produk lokal. Saya kira kalau dari fotonya sih agak kecil ya, tapi ternyata cukup besar ya. Oke, kita akan buka. Ini beberapa ada kompartemen. Oh, ini bisa dibuka sini. Kemudian di ini bisa digunakan untuk tripod. Terus ini juga ada. Oh, ini. Jadi Anda bisa pakai tripod di sini atau di sini ya. Oke, ini adalah bagian pentingnya. Kita akan buka untuk bagian yang digunakan untuk nyimpan kamera. Nah, ini dia. Jadi ada beberapa bagian. Bisa naruh kamera, lensa atau bagian-bagian yang lain. Bisa, dan ini ini bisa dilepas. Jadi bisa di customize sendiri, bisa diatur sendiri gitu ya. Nice. Kita lihat yang bagian sini. Wow, ini juga ada berapa bagian. Ini bisa digunakan misalnya untuk naruh baterai. Sini misalnya untuk memory card. Ini kompartemennya cukup banyak ya. Cukup banyak. Ini juga bisa dipakai untuk nyimpan. Oh, di dalamnya ada juga. Oh, nggak ada. Cuma ini aja ya. Oke, kemudian yang atas ya. Yang atas kita buka yang atas. Ini. Wow, dikasih rain cover. Kasih rain cover. Ini ada stiker Hong ya, Hong Store. Ini kalau nggak salah ini tokonya ada di Kota Gede, Yogyakarta. Kasih rain cover. Ini kayaknya juga bisa dipakai untuk nyimpen misalnya bawa baju gitu ya. Dan ini bisa dilepas ternyata saudara-saudara. Oke, bisa dilepas. Jadi ini nanti bisa tembus. Kalau saya hilangkan misalnya, saya gunakan untuk nyimpen barang, ini bisa dilepas. Sangat praktis. Kemudian, nah di sini ada tempat untuk nyimpen laptop. Katanya sih sampai 15 inch laptop, 15 inch ini cukup. Nice, mantap. Oke. Ini oke. Nanti coba kita review kalau kita pakai terus kita isi barangnya, kayaknya menarik sih gitu ya. Oke. Thank you untuk Hong.